أن محمدا رسول الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitab Mukhtasar Sahih Bukhari rahimahullah disusun oleh Imam Az-Zubaydi rahimahullah, nafa'ana bihi bi ulumihim fi darain, amin Allahumma amin. Muka surat ke-38, bab ke-17, bab ar-rihlatu fil mas'alatin nazilah wa ta'limi ahli. Bab ke-17, melakukan perjalanan untuk mencari jawapan terhadap sebuah persoalan dan mengajarkannya kepada keluarga seseorang. An Uqbah bin al-Harith radhiyallahu anhu annahu tazawwaja ibnatan li Abi Ihab bin Aziz fa'atathu imra'atun faqalat inni arda'tu Uqbata wallati tazawwaja biha faqala laha Uqbatu ma a'lamu annaki arda'tini ولا أخبرتني فركب إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بالمدينة فسأله فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كيف وقد قيل ففارقها عقبة ونكحت زوجا غيره. Diriwayatkan dari Abdullah bin Mulaika radhiyallahu anhu, Uqbah bin Harith radhiyallahu anhu berkata bahawa ia menikah dengan anak perempuan Abi Ihab bin Aziz. Tak lama kemudian, seorang perempuan menemuinya dan berkata, akulah yang menyusui Uqbah dan perempuan yang dinikahinya. Uqbah berkata kepadaku, aku tidak tahu kamu telah menyusuiku dan kamu tidak mengatakannya kepadaku. Kemudian dia pergi menemui Rasulullah SAW di Madinah dan bertanya kepada Rasulullah SAW tentang itu. Rasulullah SAW menjawab, bagaimana dapat kamu tetap memperisterinya padahal telah dikatakan kepadamu bahawa ia saudaramu sesusu? Kemudian Uqbah menceraikan istrinya dan kemudian istrinya menikah dengan orang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wa al-ifada wa al-istifada والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Hadis ini diletakkan oleh Imam Al-Bukhari dalam tajuk Ar-Rihlah, bermusafir, dalam masalah yang terjadi dan juga untuk memberitahukan kepada ahli keluarga yang sedang menghadapi permasalahan atau keadaan yang perlu dimaklumkan dan diberitahukan kepadanya. Selalunya kita diingatkan ataupun disampaikan tentang pentingnya orang pergi mencari ilmu. Tapi dalam hadis ini, dalam bab ini adalah orang untuk menyampaikan ilmu. Orang bermusafir, berrihlah untuk memberitahukan perkara yang amat penting. Di dalam dua perkara ini adalah mempunyai tujuan yang sama, yaitu berkenaan dengan ilmu. Bila mana orang bermusafir untuk mencari ilmu, maka safarnya ini adalah safar yang mulia dan safar ibadah. Orang pun bermusafir untuk menyampaikan ilmu pun safarnya pun juga safar yang mulia dan juga ibadah. Kita bila mana melihat di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahukan tentang satu kisah, yang kisah ini terkait dengan safar untuk mencari ilmu, supaya kita tahu berharganya ilmu dan ringannya atau sedikitnya segala apa yang kita korbankan untuk mencari ilmu, walaupun menempuh perjalanan beratus ataupun beribu kilometer, ataupun juga masa yang dipergunakan untuk mencari ilmu, semuanya adalah akan dinilai sebagai satu ibadah, karena yang sedang dicari adalah perkara yang teramat penting dan mulia di sisi Allah, yaitu ilmu. Sehingga langkahnya ibadah, tidurnya ibadah,
masa yang dilakukan pun, yang dihabiskan pun juga ibadah. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala mengisahkan tentang dua orang yang mulia sama-sama berilmu, tetapi tak puas dengan ilmu yang ada, masih nak tambah lagi ilmu. Kisah Nabi Musa dan juga Nabi Khidir alaihimassalam. Ketika satu hari Nabi Musa menyampaikan khutbah, lalu selesai daripada khutbah, Nabi Musa ditanya, ada tidak orang yang lebih pandai, lebih alim daripada engkau? Kata Nabi Musa mengatakan, tidak ada. Allah Subhanahu Wa Taala menegur kepada Nabi Musa, ada hambaku yang dia berada di antara Majma'al Bahrain, pertemuan di antara dua lautan. Kamu pergi kepada dia dan juga ambillah ilmu daripadanya. Yang dimaksudkan adalah Khidir. Maka Nabi Musa mengajak kepada anak muridnya Yusha bin Nun, mengatakan, jom kita pergi dan kita cari orang itu untuk kita mendapatkan ilmu sampai kita jumpa kepada orang tersebut, au amdiya hukuba. Walaupun masa untuk cari kepada tuan guru itu, yakni Khidir, menghabiskan masa hukuba, tak apa. Yang penting kita cari. Apa itu hukuba? Hukuba dalam arti bahasa Arab itu jama' atau plural daripada kata hukbatun. Hukbatun adalah satu masa yang dikatakan 70 atau 80 tahun. Itu namanya hukbah. Kita kalau dalam bahasa kita, kalau abad itu 100 tahun. Dalam bahasa Arabnya qarnun. Qarnun yakni abad. Yang digunakan kalau sebut qarnun wahid, yakni bermakna 100 tahun atau satu abad. Dalam bahasa Arab, hukbah itu digunakan untuk bilangan 70 atau 80 tahun. Kalau hukbatun wahidah, satu hukbah bermakna 70 atau 80 tahun. Nabi Musa berkata, saya akan cari itu tuan guru, saya akan cari itu hamba Allah, walaupun saya menghabiskan masa, au amdiya, walaupun saya berjalan. Amdi itu berjalan, dari kata madha, au amdiya, ataupun saya berjalan untuk cari itu guru. Huquba. Huquba adalah jama', yakni plural daripada hukbah. Aqallul jam'i thalatha. Paling sedikit kalimat plural itu 3. Untuk nak kata jama' banyak bermula daripada 3. Kalau 2 bukan lagi banyak, tapi 3 permulaan jumlah bilangan untuk banyak daripada 3 ke atas. Kalau jamak plural itu minimum 3, kita ambil 3 saja yang minimum. Dikalikan 70 atau 80 tahun pada kalimat hukbah. Saya akan cari orang itu, yakni Khidir, walaupun saya menghabiskan masa berhukbah, ber-70 tahun, yakni ber-70 tahun yang dikali 3 ke atas. Yakni kalau 70 tahun kali 3 berapa? 210 tahun. Kalau dikatakan itu 80 tahun, maka menjadi 200. Waktu untuk jalan, bukan belajarnya. Au amdiya, walaupun saya berjalan cari guru 210 atau 240 tahun cari tuan guru. Bukan belajarnya. Kita sekarang ekspres punya belajar dengan dengar satu CD, satu kaset, atau video, esok nak sampai juga, nak ceramah juga. Nabi Musa nak cari kepada gurunya walaupun 210 tahun akan dicari. Kita di Putrajaya, tapi alhamdulillah yang tak jauh pun orang, jauh Putrajaya nak pergi datang majlis Jalsatul Itsnain. Nabi Musa kata walaupun 210 tahun aku tempuh, aku cari. Sebab apa? Karena ilmu yang ada. Perjalanan 210 tahun dianggap ringan oleh Nabi Musa alaihissalam karena yang dicari adalah ilmu. Au amdiyah hukuba. Itu baru Nabi Musa nak tunjuk masa untuk dia cari.
walaupun bertahun-tahun lamanya. Apatah lagi belajarnya. Walihada kata Imam Syafi'i mengatakan, akhi, lan tanala ilma illa bisittatin. Wahai saudaraku, kau tak akan mungkin dapat ilmu kecuali dengan 6 perkara. Apa yang pertama? Zaka'un, kecerdasan. Ada otak untuk baca, untuk paham, untuk menghafal. Kemudian hirsun, semangat. Orang mencari ilmu karena mesti punya semangat. Karena ada keazaman untuk mendapatkan ilmu. Mesti ada semangat. Yakni bukan nak pergi, pergi je lah. Belum ada semangat. Semangat macam orang yang haus nak minum. Itu semangat. Kemudian ijtihadun, rajin. Istiqamah. Istiqamah dalam hadir, istiqamah dengar, istiqamah baca, istiqamah catat, istiqamah apa saja yang boleh untuk mendapatkan ilmu. Kemudian wabulghatun, dan juga bulghah. Bulghah itu duit. Duit untuk beli buku, untuk beli pen, untuk transport, untuk bayar kalau di university tuition fee atau apa saja. Kemudian wa irsyadu ustadzin, yang kelima, petunjuk daripada guru. Irsyadu ustadzin, petunjuk daripada guru, bukan daripada kitab. Kitab adalah wasilah untuk paham daripada apa yang dimaksudkan oleh penulis kitab, yang kita tak boleh nak paham langsung karena belum tentu apa yang kita paham itu menjadi maksud kepada sahibul kitab. Oleh sebab itu perlu ada guru mengajarkan, memaklumkan kepada kita tentang apa maksud daripada penulis ini, kecuali kalau perkara-perkara yang sudah memang sangat clear dan jelas. Tapi tidak semua perkara yang tertulis dalam kitab adalah perkara yang jelas dan boleh difahami oleh sesiapa saja yang membaca, karena masing-masing akan mempunyai perbezaan di dalam memahaminya. Wa irsyadu ustadzin, perlu ada guru yang memberitahukan. Kemudian yang keenam adalah watuli zaman, masa yang lama. Makanya dikatakan minal mahdi ila al-lahdi, daripada buayan sampai ke liang lahat. Wahakadha, kata Imam Ahmad ibn Hanbal radhiyallahu anhu, dalam usia beliau sudah tua, masih berjalan itu membawa al-mihbarah. Al-mihbarah itu dahulu ulama kalau nak mencatat dia guna dakwat, dan dakwat itu kalau sekarang senang pen tinggal tekan saja. Dulu dia dakwat itu diletakkan dalam bekas, kemudian dia punya pen itu ambil daripada dakwat tulis macam tu, ambil lagi macam tu. Itu bekas. Nama bekas untuk letak ink atau dakwat itu namanya mihbarah. Itu kemana saja Imam Ahmad bin Hanbal berjalan dibawa. Kata orang yang tengok kepada Imam Ahmad bawa itu mihbarah, bekas untuk diisi dakwat, ditanya, ya Imam, nak pergi mana? Kenapa kamu selalu bawa itu benda? Dia kata, minal mahbarah ilal maqbarah. Gal, daripada ini saya bawa sampai ke kubur saya. Yani apa? Selagi masih hayat di kandung badan, saya akan belajar juga cari ilmu. Walaupun alim, walaupun mujtahid, walaupun ulama besar, tak merasa cukup dengan ilmu yang ada, karena ilmu itu adalah luas. Idan ini contoh orang yang dia berrehlah, bermusafir mencari ilmu. Salah seorang daripada mereka bernama Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhuma. Dia mendengar bahwasanya seorang sahabat Nabi bernama Thabit bin Unais, kalau saya tidak silap saya namanya, yang sahabat Ibn Unais ini mendengar langsung satu hadis daripada Nabi. Jabir bin Abdullah dimaklumkan kalau sahabat itu dengar satu hadis tentang hari kiamat, kalau orang dibangkitkan nanti di hari kiamat dalam keadaan telanjang, dalam keadaan ghurlan. Ghurlan itu potongan daripada khitan akan dicantumkan balik, yakni lengkap, seorang itu akan datang kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga buhman, dia tak tahu apa itu buhman. Maka Jabir bin Abdullah yang ada di Madinah bertanya, di mana itu sahabat Ibn Unais? Gal, ada di Syam. Perjalanan waktu itu daripada Madinah untuk pergi ke negeri Syam lebih kurang 1 bulan. Pergi
1 bulan balik. Maka Jabir bin Abdullah packing daripada Madinah pergi ke Madinah, daripada Madinah pergi ke Syam, jumpa dengan sahabat itu dengar yang datang Jabir bin Abdullah, terus melompat dan menyambut serta memeluknya, baru tanya satu hadis yang didengar langsung oleh sahabat itu, disampaikan kepada Jabir bin Abdullah, selesai balik ke Madinah untuk cari satu hadis. Daripada Madinah pergi ke negeri Syam, dapat satu hadis, balik. Perjalanannya berapa? 1 bulan. Kali berapa jam? 24 jam. Perjalanannya saja, masa yang digunakan untuk dapatkan satu hadis hanya berapa menit sahaja. Bukan perjalanan itu habaan manthura, tak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bukan setiap harinya ataupun jamnya ataupun menitnya, setiap saat itu dikira sebagai ganjaran di sisi Allah, karena perjalanan itu adalah perjalanan ibadah. Datang, bukankah dalam hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, man kharaja min baitihi, barang siapa orang yang keluar daripada rumahnya untuk mencari ilmu kerana Allah Subhanahu wa taala, maka dia fi sabilillah hatta yarji', dia fi sabilillah sampai dia balik rumah. Bukan masa datang, masa sampai balik pun perjalanan 1 bulan fi sabilillah walaupun tak pegang pedang. Perjalanan balik 1 bulan lagi fi sabilillah walaupun tak pegang pedang. Setiap saat yang dilalui oleh orang yang mencari ilmu adalah fi sabilillah. Orang yang keluar daripada rumahnya datang ke majlis ilmu, di mana saja majlis ilmu, tapi tujuannya mesti li'la, untuk menegakkan, untuk memahami agama, maka dia akan dikatakan fi sabilillah. Tapi orang yang mencari ilmu bukan karena Allah, bukan karena agama, sahaja nak tahu apa tuan tu nak cakap, aku nak tahu je. Bukan fisabilillah. Pasal apa? Nabi membatasi orang yang keluar mencari ilmu kerana Allah Subhanahu wa taala. Tapi orang yang niatnya tak ikhlas pun tetap dapat ganjaran, sebab dia datang di tempat turunnya rahmat pun kena juga, tapi tidak dikategorikan fisabilillah kerana matlamatnya bukan karena untuk memahami agama. Idzan, ini contoh yang dicontohkan oleh Nabi Musa bagaimana mencari ilmu, dicontohkan oleh Jabir bin Abdullah juga, perjalanan 1 bulan untuk mencari satu hadis. Yang bab yang kita bahas sekarang ini adalah bab orang yang datang untuk menyampaikan ilmu, yaitu seorang perempuan yang dia menyusui seorang perempuan yang berkahwin dengan Uqbah ibnu Al-Harith. Uqbah bin Al-Harith kahwin dengan seorang perempuan. Ternyata pasangan suami istri ini dua-dua disusui oleh satu orang perempuan. Dua-dua tak tahu kalau ini adik-beradik susu. Orang perempuan yang menyusui ini ketika tahu kalau keduanya berkahwin, sementara mereka itu adalah saudara susu, terus keluar daripada rumahnya, daripada tempat yang jauh, datang ke tempat Uqbah bin Al-Harith dan memberitahukan kepada Uqbah bin Harith. Uqbah mengatakan, aku tak tahu kalau engkau menyusui aku dan dia. Maka setelah disampaikan kepada Rasulullah, Rasulullah pun mengiyakan, membenarkan kalau apa berita yang disampaikan oleh perempuan tersebut adalah diterima, maka dengan demikian perkahwinan itu akan menjadi perkahwinan yang tidak sah. Maka berpisahlah mereka berdua. Apa yang perlu kita ambil daripada hadis ini? Yang pertama adalah berkenaan dengan usaha untuk menyampaikan kebenaran kepada orang yang perlu menerima, bahkan yang wajib menerima kebenaran tersebut. Kalau orang itu tidak mengetahui, tidak boleh orang menyembunyikan fakta yang terkait dengan orang lain, lebih-lebih lagi bila mana berkaitan dengan hukum yang kalau dibiarkan, maka ia terus akan melakukan perzinaan. Karena secara hukum di sisi Allah Subhanahu wa taala, memanglah manusia tak tahu, ini akan dianggap sebagai pernikahan yang termaktub di jabatan untuk dia daftar apa semua, memang pasangan suami istri. Anak mungkin dinasabkan kepada bapaknya, kalau meninggal boleh terima warisan. Dalam hukum dunia mereka akan dihukumkan mengikut zahir karena tak seorang pun tahu. Tapi di sisi Allah Subhanahu wa taala akan dikira berzina. Tidak berdosa mereka yang terlibat karena tak tahu, tapi yang tahu akan menanggung dosa.
Maka oleh karena yang demikian, perempuan yang beriman itu datang memberitahukan kepada pasangan kedua ini dan memberitahukan kalau pernikahan ini adalah saudara satu susu. Dan dalam hal ini satu perkara penting, yaitu tidak boleh menyembunyikan ilmu. Nabi Muhammad SAW bersabda, "Man katama ilman," barang siapa yang menyembunyikan ilmu kebenaran, aljamahullahu bilijamin minan nar, maka akan diletakkan lijam. Lijam itu besi yang diletakkan di mulut kuda itu, kalau orang naik kuda. Orang yang berilmu, kalau dia menyembunyikan ilmu kebenarannya kepada orang yang patut menerima ilmu tersebut, orang berilmu itu akan diletakkan lijam. Seperti mana kuda diletakkan lijam itu tak boleh nak berselesa di punya mulutnya, demikian orang yang menyembunyikan ilmu itu akan diletakkan lijam tersebut, tapi lijam kali ini adalah lijam daripada api neraka waliyadzubillah, disebabkan menyembunyikan kebenaran, menyembunyikan ilmu. Dalam riwayat yang lain dikatakan bahwasanya orang yang menyembunyikan ilmu atau diam ketika melihat benda mungkar berlaku di hadapannya, maka ianya adalah merupakan syaitanun akhras, umpama syaitan yang bisu. Karena diam daripada menyampaikan perkara yang benar. Hadza yang pertama. Oleh hadza dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam wajib untuk menyampaikan ilmu atau kebenaran. Yang pertama, yang kedua, thubut ar-radha'ah, tetapnya hukum susu menyusui. Yuhramu minar radha'ah ma yuhramu minan nasab, diharamkan di dalam hukum agama perkara-perkara yang sabit di dalam menyusui, diharamkan pada hukum tersebut hukum yang sama kepada nasab. Yakni apa yang berlaku dalam hukum nasab daripada berlakunya muhrim, demikian juga di dalam menyusui juga berlaku muhrim. Di dalam nasab, haram seseorang menikahi kepada ibunya, saudara perempuannya, mak saudaranya, kemudian saudara ayah perempuan, kemudian anak saudara daripada saudara laki-laki, anak saudara daripada saudara perempuan. 7 golongan itu yang muhrim. Di dalam nasab, 7 golongan yang sama muhrim juga di dalam menyusui. Diharamkan pada menyusui orang-orang yang sama, diharamkan di dalam nasab, tapi hanya berkenaan dengan masalah pernikahan sahaja, tidak terikat kepada masalah yang masalah warisan, bukan saudara susu berhak menerima warisan daripada ibu susu, tak, hanya masalah muhrim sahaja, dalam masalah pernikahan dan juga hal-hal yang terkait dengan masalah aurat dan lain sebagainya. Idzan faedah yang kedua yang perlu diambil daripada hadis ini adalah hadis ini menceritakan tentang masalah sabitnya hukum susu menyusui sama dengan hukum nasab di dalam haram berkahwin dengan orang yang senasab ataupun orang yang ada hubungan daripada menyusui. Yang ketiga, faedah yang perlu diambil di sini adalah kesediaan untuk menerima hakikat dan realiti. Sahabat ini ketika mendapat tahu dia sudah kawin, sudah cinta, sudah bersama. Adakah dalam hal ini dia mengatakan, aku tak boleh lah, aku tak boleh hidup tanpa dia? Adakah dia akan mengatakan demikian? Dia terima. Realiti yang terkait dengan hukum, kita wajib tunduk patuh kepada hukum. Tapi bukan mencari-cari helah untuk kita betul walaupun kita salah. Di dalam tradisi zaman dahulu yang mereka itu mempunyai beberapa tradisi yang salah mengikut hukum agama, akan tetapi bila mana agama datang menyalahkan dan meluruskan hukum, mereka bersedia untuk menerima. Dengan dasar apa mereka bersedia menerima? Iman. Percaya kalau hukum itu hukum dari Allah Subhanahu wa taala. Contohnya masalah anak angkat. Dahulu di zaman jahiliyah, anak angkat itu macam anak sendiri. Boleh terima warisan, muhrim kepada ibu angkatnya,
tak boleh menikah dengan ibu angkatnya kalau umpamanya berlaku perceraian dengan ayah angkatnya, jadi muhrim kepada adik-beradik angkatnya, nasabnya pun terkadang dinasabkan kepada ayah angkatnya. Ini yang berlaku kepada Zaid ibnu Harithah yang pernah satu masa dahulu dipanggil Zaid ibnu Muhammad. Zaid ibnu Harithah satu masa pernah dipanggil Zaid ibnu Muhammad, padahal bukan anak Nabi Muhammad, anak angkat Nabi Muhammad. Maka ketika tradisi itu mengakar di zaman jahiliyah dahulu, sebelum datang pemansuhan hukum tentang anak angkat itu adalah tidak sama sekali menjadi anak sendiri, maka keadaan pada waktu itu adalah orang semua yang mengambil anak angkat dinasabkan, bahkan boleh terima warisan. Istri kepada anak angkat atau menantu angkat macam menantu sendiri zaman itu. Maka Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Qur'anul Karim dalam surat Al-Ahzab memberitahukan tentang tradisi itu salah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ud'uhum liabaihim." Panggillah mereka anak-anak itu sesuai dengan nasab bapaknya. Siapa bapaknya? Zaid ibnu Harithah awalnya dipanggil Zaid ibnu Muhammad. Setelah turun ayat itu, Allah Subhanahu wa taala menegur kepada kaum muslimin, maka kaum muslimin menerima reality, termasuk Nabi sendiri. Maka diubah Zaid ibnu Harithah. Walaupun Nabi awalnya ketika Zaid itu didatangi oleh ayahnya dan mengatakan kepada Rasulullah, awalnya Zaid ini terperangkap, walhasil panjang lebar kisahnya menjadi hamba sahaya yang akhirnya dimiliki oleh Siti Khadijah. Siti Khadijah berikan kepada Rasulullah dan Rasulullah adalah membebaskannya. Ketika satu hari ayah Zaid, Harithah, datang terjumpa kepada Zaid, lalu datang kepada Rasulullah untuk membeli balik Zaid daripada Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, kamu tak payah beli. Kalau dia pilih kamu, aku bagi. Tapi kalau dia pilih aku, engkau kena serahkan kepada aku, dan aku berjanji kalau dia akan dinasabkan dengan nasab aku dan akan terima warisan daripada aku macam anak aku sendiri. Kata bapaknya, kalau seperti itu aku setuju. Sebab bapaknya menginginkan anaknya adalah menjadi anak seperti anak orang lain, bernasabkan dengan orang tua, menjaga, memelihara, mendapatkan apa yang sepatutnya anak dapat. Maka ketika Zaid diberikan pilihan, Zaid memilih untuk bersama dengan Rasulullah. Maka mula daripada itu dibinkan dengan bin Rasulullah bin Muhammad, Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad, sampai turun ayat yang melarang perkara yang sedemikian. Ketika turun ayat tersebut, maka semua akan terbatal serta-merta. Nasabnya yang awalnya Zaid bin Muhammad dipanggil Zaid ibnu Harithah. Warisannya yang dulu Nabi berjanji kalau meninggal akan warisannya diterima oleh Zaid, sebelum masalah masalah para anbiya tidak mewarisi dinar atau dirham, sebelum hadis itu turun. Secara umum tak seorang pun berhak menerima warisan dalam bentuk dinar dan dirham daripada Rasulullah, karena Nabi tidak meninggalkan dinar ataupun dirham ataupun harta. Masalah menantu angkat yang menjadi muhrim mengikut zaman tradisi jahiliyah dihapus oleh Allah dengan praktikal. Macam mana praktikalnya? Istri Zaid, Zainab, ketika berkahwin dengan Zaid dan diceraikan oleh Zaid, dikahwin oleh Nabi SAW. Ini bukan dikatakan dia menikah dengan menantu angkatnya, tapi untuk membatalkan fahaman tradisi yang salah bahwasanya menantu angkat macam menantu sendiri, dibatalkan dengan praktikal langsung. Nabi berkahwin dengan menantu angkat Nabi, menantu anak angkat Nabi SAW. Artinya menantu angkat bukan seperti menantu sendiri. Secara praktikal ditunjukkan oleh baginda Rasulullah setelah wahyu turun kepada Nabi Muhammad SAW. Kesediaan untuk menerima reality adalah perkara yang penting walaupun teramat berat kepada kita. Terkadang mungkin orang berlaku dalam kehidupan rumah tangganya, terlepas cakap untuk dia mengatakan cerai sampai 3 kali. Kemudian dia
aku tak kata 3 kali, aku lupa, aku tak ingat. Reality karena mesti diterima dan kita bertanggung jawab kepada Allah Subhanahu wa taala bila mana melafazkan ini cerai. Ini lafaz Allah letakkan kepada laki-laki supaya bertanggung jawab kepada lafaznya. Bila mana melafazkan dan sampai berlaku lafaz itu, kejadian itu 3 kali, jangan mengata 2 kali. Karena tidak sanggup untuk berpisah dengan istrinya. Belajarlah untuk menerima realiti seperti mana para sahabat termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan juga belajar untuk menerima realiti. Kalau ada anak angkat yang diangkat umpamanya, dibela, maka tidak dinasabkan kepada bapa angkatnya. Karena dalam hal ini adalah, perkara ini adalah merupakan jenayah kepada marwah, menasabkan orang kepada bukan bapaknya sendiri. Kalau tidak tahu bapaknya siapa, fa lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum. Kalau kamu tak tahu bapak siapa budak itu, fa ikhwanukum, maka dia adalah saudara kamu, tapi nak dibinkan kepada kamu tak boleh. Sebab nasab ada kedudukannya. Nasab ada nilainya, akan terkait dengan nasab banyak perkara. Terkait dengan nasab masalah warisan, terkait dengan nasab masalah wilayah wali, terkait dengan nasab banyak perkara. Maka dalam hal ini pemalsuan di dalam menasabkan anak angkat kepada bapa angkatnya adalah perkara yang menyalahi kepada hukum hakam agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Hadis ini adalah ditunjukkan bagaimana sikap as-sahabah bersedia untuk menerima kenyataan yang dihadapi olehnya. Kemudian yang keempat, faedah yang perlu diambil di sini adalah perhatian untuk mengajar dan memberitahukan kepada ahli keluarga. Ibu angkat tadi amat prihatin dan memberikan perhatian yang dalam dan tinggi kepada anak angkatnya 2 orang itu. Dia tidak, orang kampung saya cuek, dia bukan punya sifat tak peduli, dia punya pasal lah. Tak, dia merasa bertanggung jawab kepada ahli keluarganya, maka datang jauh-jauh untuk memberitahukan kepada anak susuannya kalau pernikahan ini adalah pernikahan yang salah. Idan ini beberapa perkara yang terkait dengan masalah ar-rihlah, yakni berrihlah, bermusafir, dalam masalah yang penting dan untuk memberikan ilmu pengajaran kepada ahli keluarganya. Dan pada akhirnya perempuan itu diceraikan oleh Uqbah, dan perempuan itu pada akhirnya menikah dengan orang lain. Maka dengan demikian tidak boleh bersama antara saudara susu dalam hukum perkahwinan adalah perkara yang memang sabit di dalam agama, diharamkan dalam hal susuan, perkara yang sama diharamkan di dalam nasab. Gerak.